Дзӕуджыхъӕуы инӕлар Плиты Иссӕйы уынджы ивынц трамвайты рельсыты хсӕн цы къӕйдуртӕ ис, уыдон. Куыддӕр фӕхъарм ӕмӕ уӕлдӕфы температурӕ дыууын градусӕй фӕбӕрзонддӕр, афтӕ хуры тынтӕм асфальт тайын райдыдта. Бетон къӕйдурты бынӕй райдыдта писи хъарын ӕмӕ фӕндагыл акалд. Цы фистӕгӕй цӕуджыты, цы хӕдтулгӕты шофырты, ахӕм бырынцъаг ахизӕнтӕ сӕ сӕ хъуырмӕ скодтой. Аххосджын кӕнынц аразӕг организацийы, сӕ куыст ӕмбӕлгӕ хуызы кӕй нӕ бакодтой, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис бахӕс кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕджы фӕндаг банывыл кӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фӕндзӕм майы ӕмӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Фӕндаг йӕ раздӕры уавӕрмӕ раздахыныл архайынц 15 адӕймаджы, ӕрбатардтой сӕрмагонд техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Идет демонтаж бетонных плит. Бетонгонд къӕйттӕ ногӕй ӕвӕрынц, уӕдӕ сӕ быны цы бындур уыдис ӕмӕ ӕнтӕф бонты уӕлӕмӕ чи рахъардта, уый дӕр ивӕм. Сӕвӕрдзыстӕм ног бындур, стӕй асфальт ӕмӕ бетонӕй конд уӕлцъар. Куыстытӕ фӕуыдзысты къуырийы мгъуыдмӕ.